Ял илемӗпе хӑвачӗ унта пурӑнакансенчен нумай килет. Ҫынсем тӑрӑшуллӑ та хастар пулсан тӑван кӗтес те аталанса та чечекленсе тӑрӗ. Ҫак кунсенче Етӗрне районӗнчи Илӗшушкӑнь ял тӑрӑхӗ йӗркеленӗренпе 250 ҫул ҫитрӗ. Ҫак сумлӑ уява ял ҫыннисем пӗрле пухӑнса несӗлсен йӑли-йӗркине аса илчӗҫ. Ялта ӳсекен йывӑҫран хулӑн турат касса илмелле, ӑна чутласа вӗтӗ хунавсене иртмелле те ҫакнашкал уяв йывӑҫҫи хатӗрлемелле. Ун ҫине ваттисем, ялта пурӑнакан сумлӑ ҫынсем тӗрлӗ ал шӑлли ҫакаҫҫӗ. Уяв лайӑх ирттӗр, кӑмӑлпа, савӑклӑ туйӑмпала савӑнса ӗҫсе лайӑх ирттерсе мала пултӑр. Пирӗн йӑхсен ӗмӗрӗ ӗмӗр-ӗмӗр малалла ӗрчесе пытӑр. Йӑх ял ан хупӑнтӑр, ял ешерсе пытӑр. Пил илнӗ хыҫҫӑн ял халӑхӗ тӗп урампа утса тухать, юрӑ юрласа хӑйсен ялне мухтать, ыттисене те уява тухма йыхравлать. Йӑла-йӗрке тӑрӑх уяв йывӑҫҫине ял пуҫне лартса хумалла. Кӑҫал ҫак сумлӑ вырӑнта тепӗр палӑк ӳссе ларчӗ. Унта Элешкушкӑнь ялӗн ятне-шывне палӑртнӑ. Малалла кашни йӑхран пӗрер каччӑ тухса ялти йышсен вӗҫӗ ан пултӑр, ҫак ял ҫӗр ҫинчен ан ҫухалтӑр тесе тупа тӑвать. Уява малалла тӑсса ял ҫыннисем ятарлӑ лапамра пуҫтарӑнчӗҫ. Пӗр-пӗрне саламласа уява йӗркелеме пулӑшакансене тав сӑмахӗсем каларӗҫ. Ял пурӑнать пулсан хуҫалӑх пурӑнать, хуҫалӑх пурӑнать пулсассӑн сирӗн ял пурӑнать. Таса пулӑр, сывӑ пулӑр. Сирӗн тӑрӑхра пӑхатӑп, питӗ тараватлӑ, паттӑр, маттур ҫынсем питӗ нумай. Вӗсем районта мар, республика мар, республика тул енче те питӗ паллӑ ҫынсем. Тавах ҫын пек малалла та пуласчӗ, ҫемьесем, ачасем малалла та ҫуралса пыччӑр. Тепре каласан, мӗнле калаҫҫӗ чӑвашсем, ҫумӑрӗ ҫутӑр, юрӗ ҫутӑр, вӑрҫи ан пултӑр. Икӗ ӗмӗр ҫурӑ тултарнӑ ялта паян 70 кил. Элӗшкушкӑнсем пӗр-пӗринпе шӑкӑл-шӑкӑл калаҫса ваттисем пиллесе хӑварнӑ йӑлапа пурлӑха упраса пурӑнаҫҫӗ.